¿Escuchaste ese mito de que si un motor no suena es porque no está trabajando? Hoy venimos a romperlo con datos reales y pruebas técnicas. Los motores eléctricos Thomson están diseñados para ofrecer potencia con precisión sin necesidad de hacer ruido. Gracias a su alta eficiencia transforman mejor la energía en trabajo útil, reduciendo pérdidas y evitando sobrecarga térmica o mecánica. Y como parte de su ingeniería, cada modelo declara su nivel de ruido en decibeles, permitiendo identificar qué tan silencioso será en operación. Esto se logra gracias a un diseño optimizado en ventiladores, balanceo dinámico, calidad de ensamblaje y componentes internos que minimizan vibración. En lugar de sonar fuerte, trabaja con eficiencia acústica y mecánica al mismo tiempo. ¿Sabes cuántos decibeles genera tu motor actual? Escríbenos y te ayudamos a comparar. Consulta por los motores Thomson, porque soluciones industriales nadie lo hace como Indocom.